Ewe, my people, Destiny Etiko don finally come out for Untouchable Comedy, say e dey use her dey make money, say e prank am. Which kind prank be that one? Say e dey use the video take dey make money for Facebook. My people, make una come watch this video. Please watch and share this video. You understand? I know say the last prank wey Untouchable Comedy do to Destiny Etiko, no be small something, my people. That prank was too expensive. So make una listen to wetin Destiny talk. E don come out for her, him now say why e go dey prank am. E no talk say na money e wan use am make. I will say e tell am say na money e wan use am make. E go know, e go understand. No be say Untouchable Comedy go just come out, just prank am like that. Say for what? My people, abeg una like and follow my page. Like and follow my page. Make sure you watch this video to the end. Thank you. God bless you. Bye. Untouchable, I swear with my life, I no go ever forgive you. You don dey beg make I forgive you, abi? I will never ever do a thing like that. I will not forgive you until you bring down those videos or you pay for damages. Not at that point. Are you drunk or something? Have you lost your mind? Eh? You're looking for whom to do that nonsense with. Yeah. If it was actually content you were trying to create, you would have told me that you want to create content. And I'll tell you, okay, fine, this is what you will pay me. Because I worked so hard to get to this exalted position. You don't just come and take advantage of that because you're my colleague. Colleague my foot. Now, whatever, see, let me tell you something, eh? Untouchable, I swear with my life, you no go like me. Ah, see, I'm a very nice person, but you don't trample on me. You don't trample on me. You don't do that. You don't use me to chase nonsense, stupid clout now. I don't get it. You did the first one. You apologized. I thought maybe now, maybe you're now mentally stable, and then you came for the second one. What the fuck is that? In Ankai, in Anwe five. No, tell me, because it's obvious that you're not okay. But I swear with my life, Portable, eh, you will not like what will follow this up if you do not bring down those videos, or not just calling me to tell me, forgive me now, shebi I be your colleague. Don't freaking do that with me now at that point. It's either you bring down those videos or you pay damages. You pay for damages now at that point, or you use my videos and you are making a lot of money on the social media and you've not given me a dime. I don't get it. I don't get it. I swear with my life, I'm giving you just 24 hours. Only but 24 hours. Untouchable, whatever your name is called. If you don't do the needful, then wait me. Wait for me. In fact, I wait what happens. Nonsense. In a untouchable. In a untouchable. You can't untouchable. Rubbish.